Yo, ketemu lagi dengan saya di channelnya Sang Kurir. Dan kali ini seperti biasa kita akan mereview satu buah mesin cuci dari merek Sharp. Namun sebelumnya saya ingatkan kembali, silahkan dukung channel ini supaya saya lebih bersemangat untuk terus memberikan informasi-informasi seputaran elektronik. Dengan cara silahkan di share, silahkan di komen, aktifkan juga loncengnya supaya nanti ada notifikasi ketika saya mengupload video-video terbaru. Dan jangan lupa juga silahkan di subscribe karena subscribe itu gratis. Untuk video kali ini adalah requestan dari Mas Fajar Putra 4 yang ingin direviewin PurMagic 2 yaitu dengan tipe EST 65NT. Nah, sebenarnya PurMagic banyak, ada yang tipe ini EST 90MW dan ada juga yang tipe EST 99. Cuman kalau PurMagic 2 jatuhnya ke EST 65NT. Oke, seperti ini tampilannya. Mesin cuci 2 tabung semi otomatis dengan sudah memakai model baru yaitu model transparan dan dilengkapi dengan garansi 1 tahun. Oke, PurMagic 2 sudah model baru dengan handle timer yang menyertakan mode perendaman, 3 handle, dengan kapasitas 7 kilo. Mesin cuci standar ini cukup ramah di kantong karena harganya juga yang lumayan murah, tidak terlalu mahal, namun tetap mengedepankan kualitasnya karena memang dari produk Sharp sudah terjamin lah kualitasnya, didukung dengan service center yang mudah. Oke, ini pada bagian tempat pencucian, tabung pencuciannya dengan muatan sekitar 7 kilo. Jadi kalau misalkan di keluarga ada 2 atau 3 orang, per pagi itu nyucinya bisalah cukup 1 kali ya, untuk mungkin keluarga-keluarga kecil. Oke, dan kita lihat tempat spinnernya atau pengeringnya memang rada kecilan karena yang ini memang tipe paling bawah, paling kecil. Oke, cuman bisa lah untuk menampung cucian basah seberat 5 atau 6 kilo bisa masuk. Oke, tampilannya begitu simpel, ramping. Jadi kalau misalkan di tempat yang agak sempit pun ini bisa pas karena diameternya memang kurang lebih lebar sekitar 7 atau 80 sentian lah. Jadi tidak sampai 1 meter, kurang sedikit lah dari 1 meter. Oke, ini pada tampilan depan, simple namun mempesona. Terlihat dari pinggir begitu kinclong. Didukung dengan daya listrik yang lumayan rendah, yaitu sekitar 320 watan lah kalau misalkan untuk pencucian. Dan biasanya kalau untuk spinner itu lebih kecil lagi watan listriknya, jadi sudah irit-irit konsumsi listrik, namun tetap mengedepankan kualitas pencucian yang lebih baik. Oke, mungkin sekian dulu review kita kali ini, terutama buat Mas Fajar. Oke, terima kasih atas requestnya, dan mungkin sekian dulu. Semoga review kita kali ini semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.